اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу дин къардашларым ва къызардашларым, Аллагьгъа гьар макътав болсун. Бизге Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны яшавун танымагъа булай мюгьлетлер береген. Бугюн 25-инде апрель айны 2016-нчы йыл. Бу дарсыбызны маънасы, алтынчы дарсыбыз. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны яшавундан эсгере туруп, маънасы да муну: нечик китап агьлулар, ай, Иса пайхаммар алайгьиссалату вассаламны динин юрютебиз деп айланагъанлар о вакъти. О кепде жугьут динни алимлери, о динни юрютебиз деп айланагъан алимлер Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны яшдан берли таный болгъан. Шу гележекде пайхаммар болма тарыкъ улан экенин. Нечик деп сорасагъыз, гьали гелеген хабардан англажакъбыз, Аллагь буюрса. Биз алдагъы дарсларда эсгердик, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам 8 йылындан башлап агъасы Абу Талипни уьюнде тургъан. Оьзюню къатын алагъан оьмюрге етишгинчеге. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа 12 йыл болагъан оьмюрге етишгенде, агъасы Абу Талип Шам якъгъа савдюгерге ёл чыкъма сюйген, караванны башын тутуп. Шам якъ деп айта, бу Сирия якъ. Маккадан Шамгъа ерли кёп узакъ ёл бар. Онда онгарылып, гетме урунгъан заманда, жыйылып тербенме айлангъанда караван, صب به رسول الله صلى الله عليه وسلم. Аллагьны элчиси Пайхаммар агъасы Абу Талипге илинип тагъылып къалгъан. Гьали сен де мени къоюп гетемисен? Баягъы кёп яралар ярыла туруп юреги. Анасындан айрылды, атасындан айрылгъан, уллатасындан айрылгъан. Гьали агъасы да къоюп гетегенде, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа авур тийди. Ондан къайры, бу агъасы бек Пайхаммар алайгьиссаламны сюе эди. Оьзю де агъасын бек сюе эди. Гьатта юхлайгъанда да, биз эсгердик, айрылмай бирче юхлай эди, даим къырыйында. Абу Талип къарап муну илинген, тагъылгъан кююне, языгъы чыгъып айтма да айтгъан: «والله لأخرجن به معي». Аллагь гьакъ учун деп ант этген оьзюгер. Мен шуну не болса да мени булан алып чыгъаман деп сапаргъа. Къыйын буса да, шу кёп сюймеклигинден узакъ ёл къыйын узакъда, яшгъа 12 йыл болагъан. «ولا يفارقني», менден шу айрылмас. Бек янымда сакъларман сапарда да, бары да ерде. «ولا أفارقه أبدا», ва мен де шундан бир заманда айрылмасман. Оьзюню де айрылмагъа къоймасман. «وخرج به معه». Шуну да алып чыкъгъан. Булар бара туруп, буланы караваны Шам якъда Бусра деген бир юртгъа етишген заманда, онда монах болгъан. О монахны аты Багьира деп аты болгъан. Оьзюню, о гишини гиччирек уью болгъан. Шонда олтуруп, чыкъмай онча кёп къыргъа да, Аллагьгъа къуллукъ этип тура болгъан. Оьзю шо уьй бир масжит йимик къурулгъан уьй болгъан. Иса пайхаммар алайгьиссалату вассаламны заманындан башлап, шо вакътиден шу вакъти гелгинче аралыгъы 600 йыл бар. 600 йылны ичинде шо межитде, межит деп къоябыз шо къуллукъ этилеген ерине монахланы. Шолай уллулар бири-биринден бири-бирине уьйрете туруп, алимлери шо уьйде бошамагъан деп айта Аллагьгъа къуллукъ этеген монахлар. Бу караван бу алим гишини уьюню янына барып кёп токътай болгъан. Шамгъа барагъан караван Маккадан кёп токътай болгъан. Бир заманда да шо уьйню ичиндеги монах Багьира болсун, сёйлемей болгъан каравангъа. Гьатта булагъа къарама да къарамай болгъан. Амма бу йыл болгъан заманда, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бар караванда, тюшюп, оьзюню уьюнден де чыкъма да чыгъып, кёп аш да этип, буюруп, аш да этдирип, буланы ашама чакъыргъан. Айтма да айтгъан: «Гьей, Къурайш, мен сизге арив ашама аш этгенмен, ва мен сюемен сиз баригиз де гелгенигизни магъа къонакълай. Сагъирукум ва кабирукум. Гиччилеригиз де ва уллуларыгъыз да. Ва абдукум ва гьуррукум. Арагъызда къул, гьатта раб бар буса да, шолар да гелсин», – деген. «Сизде арагъызда оьзденлер, ай, бийлер бар буса, шолар да гелсин», – деген. Факъала лагьу ражулун мингьум. Бек тамаша болуп, Къурайш караванны арасындан бириси айтгъан: «Валлагьи, я Багьира, инна лака ла шаънан аль-явм». Гьей, Багьира, бугюн сени ишинг тамаша, бек тамаша. «Фама кунта таснау гьаза бина, ва къад кунна намурру бика касиран». Булай ашама сен бир заманда чакъырмай эдинг. Биз мунда гьар заман савдюгерге барагъан заманда бу сени уьюнгню къырыйына токътай эдик. Кёп оьтме де оьте эдик. Бугюн не иш бар? Къала лагьу Багьира, айтгъан: «Садакъта, герти айтасан. Кана ма такъул, сен айтагъан зат герти, мен сёйлемей эдим, къарамай эдим, ашама чакъырмай эдим. Валакиннакум дайфун, болса да сиз къонакъсыз», – деген. Айтмай мурадын, не мурады бар экенин, неге чакъырагъанын. Бошуна чакъырмай чы. Просто къонакъсыз сиз деп. «Ва къад агьбабту ан укримакум», бугюн сюйдюм сизин сыйламагъа, не иш бар мунда? «Ва аснаа лакум тааман», бугюн аш этме сюйдюм сизге. «Фатаъкулу мингьу куллукум», барыгъыз да ашагъанны сюемен. Бираздан эсгерербиз, негер, нечик чакъыргъанны, не себепден чакъыргъаны бизге белгили болажакъ, Аллагь буюрса. Фажтамау илайгьи, барысы да жыйылгъан. Чакъыргъан ерге ким бармай ашамагъа? Ва тахаллафа Расулуллагьи саллаллагьу алайгьи ва саллам мин байнил къавм. Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва саллам бармады, артда къалды. Ай, караван, тюелени къырыйында къалды. Йыллары гиччиге гёре уллулагъа къошулуп бармай къалды. Терекни тюбюнде къалды. Фаламма назара Багьира фил къавм. Бу ашама олтургъанлагъа гёзюн юрютюп къараса, о чакъыргъан монах Багьира, о оьзю излейген адамны тапмагъан, сыфатны, сурат, оьзю излейген сыфат, сурат. Бошуна чакъырмагъан чы бу. Муну бир мурады бар. Оьзю излейген затны тапмай. Факъала, айтгъан: «Я маъшара Къурайш, гьей жамаат Къурайшны, ла ятахаллафанна агьадун минкум ан таами». Сизден биригиз де ашдан мени къалмасын деп айтып тураман чы. Къалмасын бирев де. Гелсин бары да деген. Къалу лагьу я Багьира. Онда олтургъанлар айтгъан: «Я Багьира, гьей Багьира, ма тахаллафа анка агьадун». Бирев де шунда гелме тийишли адамлар, бирев де къалмады деген, гелмеге тийишли адам. Бир яш тюгюл эсе деген. Ай, о тийишли тюгюл гелмеге деп, шо муратда айтгъан. Къалды шо каравангъа къарай туруп янында деген. Факъала: «Ла тафъалу». Я этмегиз шолай. Мен чи айтып тураман сизге. Уллугъуз да, гиччигиз де, къулугъуз да, бийигиз де. Удъугьу, чакъырыгъыз шо яшны да. Фальягьдур гьаза таама маакум. Гелсин, шунда олтуруп, шо да ашагъанны сюемен. Факъала ражулун мин Къурайшин маал къавм. Бириси о олтургъанланы арасында ошатмай айтгъан: «Валлати вал Узза». Ай, валлагь, биллагь деп айтагъанда йимик, ханчланы атларын айтып айтгъан. Оьзлер къуллукъ этеген. «Ин кана ла луъмун бина ан ятахаллафа ибну Абдул Мутталиб ан таамин мин байнина». Гьали шу яш саялы да бизге уллу айыплар тиеген болду деп, шолай бираз ошатмагъан. Абдулмутталибни уланы яш саялы да. Гьа, шуну алып чыкъмагъан буса, шулай сёзлер болмас эди дегенде йимик ошатмагъан. Сумма къама, болса да туруп, шо гиши Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны алып гелип, уллулар булан бирче ашамагъа олтуртгъан. Багьира муну гёрген заманда бек тергев берип, бугъар къарама башлагъан. Чархына къарай. Къараса, чархыны, оьзюню бетини гёрюнюшю, айланагъан, оьзюню тутгъан къайдасы, жагьил яш, 12 йыл болагъан, бир де башгъа тюгюл, бир уллу устаз йимик гёрюне айланагъан къайдасы. А, бу уже билген, муна гьана мен излейген адам деп. Бары да халкъ ашап битип, парахат болгъан заманда, яйылма да яйылгъан заманда, Багьира туруп, астаракъ Мугьаммадны янына барып айтгъан, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Я гъулам, гьей яш, асъалука, мен сенден тилеймен, бигьакъкъи Лати вал Узза, гьакъы булан ханчланы Аллат вал Узза деп айтагъан, илла ма ахбартани, магъа сен хабар бергенинг сюемен, Шоланы гьакъы булан мен сагъа сорайгъан затны гьакъындан. Олай нечик айтып къойду ханжитланы атын? Биз айтабыз чы, о христиан динде таза юрютеген адам, ханжитлагъа къуллукъ этмеген. Бу айтды ону, неге тюгюл эсе алдагъы гиши айтды чы, я, ханжитланы атларын айтып, гьали шо яш саялы да сёйлейми деп. Ондан гёрюп, олар айтагъан саялы къоллады бу сёзню бугъар. О заман Мугьаммад саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан: «فوالله ما أبغضت شيئا قط بغضهما». Аллагь гьакъ учун, яшавумда бир затгъа да мени бек ачувум чыкъмагъан, шу сен эки де атын айтып эсгерген ханжитланы атын, шолагъа ачувум чыкъгъанда йимик деген. Ай, Аллагьу Таала Пайхаммар алайгьиссалату вассалам юрегине шо ханжитланы сюймегенликни салгъан яшлай. فجعل يسأله عن أشياء من حاله في نومه. فقال له بحيرة, о заман айтгъан Багьира: «فبالله, Аллагьны арагъа салып сорайым алайса сагъа, إلا ما أخبرتني, сен магъа хабар бережекге, мен сагъа сорайгъан затгъа». فقال له, о заман Пайхаммар алайгьиссалам айтгъан, ачылып юреги де: «سلني ما بدا لك». Олай буса, сора. Не зат сюйсенг сора деген. Аллагьны атын айтгъан заманда, Аллагь деп айтгъанда. О капирлерде де юрюле болгъан, Аллагьны аты да юрюле болгъан. Ханжитланы атлары да одновременно бирче олар да къоллана болгъан. فجعل يسأله عن أشياء, о башлады сорамагъа бугъар гьар затны гьакъындан, муну гьалындан, юхлайгъанда нечик юхлайсан, нечик айланасан, не ишлени этме сюесен, гележекде не умутларынг бар деп. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам жавап берип башлады бугъар айтгъан затына. Бары да айтгъан заты о Багьира, о монах оьзюню китапларында охуйгъан зат, гележек ахыр пайхаммарны гьакъындан, бары да бу айтгъан затгъа къыйышып геле. ثم نظر إلى ظهره, сонг аркъасына къарагъан муну. Аркъасында Пайхаммар алайгьиссаламны печаты болгъан, ахырынчы пайхаммар деп. Ону уллу болгъанда да асгьабалар да гёрюне болгъан, гёрсете болгъан асгьабаланы бирлерине. Гертиден де шо печаты да бар. Ашны ашап, гьа, муну булан да лакъыр этип битген сонг, агъасына барып сорагъан. «Ким бола сагъа бу яш?» — деп Абу Талипге сорагъан. Ай, муну гьайын этегенин гёрюп ону. «Ким бола бу яш, сагъа кимдир?» — деп сорагъан. «قال ابني, уланым мени, уланым», — деген. Ят адамгъа эркъардашым уланы деп айта турамы дагъы? قال له بحيرة, айтгъан о монах: «Бу сени уланынг болма кюй ёкъ», — деген. Муну атасы сав болма да кюй ёкъ. Ай, оланы китапларында язылгъан, о Мугьаммад етим тувма тарыкъ деп. Бу якъын кюйде билген о ахырынчы пайхаммар болма тарыкълыгъын. Абу Талип айтгъан: «Дюр, шу мени эркъардашымны уланы», — деген. О сорай бугъар: «Атасына не болду дагъы алайса?» — деп. Муна айтгъан: «مات, оьлдю, وأمه حبلى به, анасы айлы болуп токътагъанда Мугьаммадгъа», — деген. «قال صدقت, гьали герти айтдынг», — деген. Шончакъы да бек биле болгъан шону атасы сав болмайгъанлы, сав болма кюй ёкъ экенин. Сонг буюрма да бек буюргъан: «Сен муну да алып, Маккагъа къайт, ва сен бек сакъ бол жугьут халкъдан», — деген. «Жугьут халкъ муну гёрсе, — деген, — мен гёрген сыфатланы китапларда, христианланы китапларында бар йимик, жугьутланы китабында да бар Пайхаммар алайгьиссаламны сыфатлары алышынмай къалгъан шо моментлери. Шо ерлерин Аллагьу Тааланы къудратыны гючю булан алышынмагъан». Айтма да айтгъан: «Шолар шуну гёрсе, таныжакъ, мен гёргенни йимик гёрсе, яман зарал этме сюежек, оьлтюрме сюежек», — деген. Неге тюгюл эсе, жугьутлар кёп оьзлени пайхаммарларын оьлтюре туруп гелген. «Бу сени къардашынгны уланына гележекде уллу иш бар», — деген. «Алгъасап муну къайтарып Маккагъа алып бар», — деген. «Сен Шамгъа барсанг, Шамда савдюгер этме барагъан точкангда, онда кёп жугьутлар бар, китап агьлулар, илмуну есилери». О заман Абу Талип бир нече адамгъа тапшурма тапшуруп, бек буварып, аманат этип, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны йиберген Маккагъа къайтарып, оьзю савдюгерге барып, кёп узакъ къалмай къайтарып гелген. Ва о монах айтма да айтгъан эди дагъы да: «Аламны бийи болажакъ, шу рагьмат этип йиберилген аламгъа рагьмат да болажакъ», — деп эсгерме де эсгерген эди. Бугъар сорагъан заманда: «Сен не билдинг бизин арабызда булай яш бар экенин?» — деген заманда, о айтгъан: «Сиз ёлда гелеген заманда мен оьзюню как минбарами хижинадан туруп гёрдюм, бары да ташлар, тереклер сизге багъып энкее эди», — деп айта. Энкее эди, как сужда этегенде йимик. «Бир пайхаммаргъа тюгюл эсе, дагъы адамгъа шо затны этме кюй ёкъ эди», — дей. «Ва мен шо аламатны гёрдюм шонда», — деген. Бирдагъы о аламат гёрген, бу караван гелеген заманда бир булут болгъан, уьстю булан салкъынлыкъ этип гелеген. Шо булут шулар гелип терекни тюбюне токътагъан, шо булут да гелип токътагъан. Шо терекни тюбюне гелип токътагъан заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам да болгъан. Шо терек Пайхаммаргъа салкъынлыкъ этмеге бутакъ къари энишге багъып саллангъан. Шону гёрген заманда бу, шо вакъти баргъан олагъа айтмагъан: «Мен сизин ашама чакъыраман», — деп. Себеби не зат эди? Шоланы арасына гирип, шо яшны мекенли танымагъа. Шонда пайхаммар дюрмю герти, тюгюлмю? Алданып къалып болур аламатлардан. Мекенли билмеге, муна шулай гьилла къургъан болгъан билмек учун. Гёресиз, гьакъ затны, герти затны къачан да излеме тарыкъ. Сени уьюнге алып гелип герти затны бермей бирев де. Муна гьали, алгьамдулиллагь, Аллагьгъа гьар макътав болсун, не только гьар кимни къолуна геле бар гьакъ зат, герти зат, уллу ниъмат. Болмагъан алдынгъы уллу аталарыбызда. Аллагьгъа шюкюр этме тарыкъ шу ниъматгъа. Аллагьу Таала айтма да айта: «Ва ла ин шакартум ла азиданнакум». Сиз шюкюр этсегиз, Аллагьу Таала айта, мен артдырарман деп айта. Телефон болсун, башгъа машин болсун, Аллагь берген ниъматланы яхшылыкъгъа къоллама тарыкъ. Машин булан межитлеге, жамаатгъа барма тарыкъ. Телефон булан динингни, иманынгны тюзлеме тарыкъ. Яхшы затлагъа къоллама тарыкъ. Гьали бирдагъы бир ажайып зат айтайыкъ сизге. Абдуллагь бин Салам деп жугьутланы арасында бир уллу алими болгъан, бек абурлусу болгъан. Бусурман болгъан бу. Шолай шо монах Пайхаммар алайгьиссалату вассалам яш вакътисинде таныгъанда йимик, бу да Пайхаммар алайгьиссалам уллу болгъанда бары да аламатларына къарап, шу герти пайхаммар деп, китапларында айтылагъан кюйде оьзлени табиъ болгъан. Бугъар сорагъан заманда: «Сиз Мугьаммадны пайхаммарман деп айтгъынча да къарап, сыфатларындан, гёрюнюшюнден биле эдигизми шо пайхаммар экенин, болма тарыкъ экенин?» О айтгъан: «Биле эдик», — деген. «Валлагь, биле эдик», — деген. Аллагьу Таала Къуран аятда айта: «Аузу биллагьи минаш-шайтанир ражим. Аллазина атайнагьумул китаба яърифунагьу кама яърифуна абнаагьум. Ва инна касиран мингьум лаяктумунал гьакъкъа ва гьум яъламун». Ай, китап агьлулар, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гелгинче де, биз жугьут динни тутгъанбыз, биз христиан динни тутгъанбыз деп айтагъанлар, о Мугьаммадны таный деп айта. Оьзлени уланларын таныйгъанда йимик деген. Но оланы кёбюсю ону билсе де яшыра. Ай, яшырмакълыгъыны себеби бар. Ону себеби де булай. Себебин эсгергинчеге бир затны эсгерейик. Бугъар сорагъан заманда: «Таный эдигизми?» — дегенде, «Валлагьи, таный эдик, уланларыбыздан да бек таный эдик», — деп айта. Неге тюгюл эсе, о Аллагьу Тааланы инамлы Жабрайыл малайикни йиберип, оьзюню инамлы пайхаммарына етишдирген. Инамлы пайхаммары да Аллагьдан етишдире бар затны якъын кюйде, герти кюйде. Амма мени къатыным уьюмдеги, мен билмеймен, мен ишге гетгенни, бир ерге гетгенни, балики, не иш болгъан, о ким булан неyi болгъан. Яш чы меники деп эсиме геле, но якъын кюйде билмеймен деген. Амма бу пайхаммарны бизин китапларда Есибиз Аллагь айтып тура, о суратлардан мен муну бек якъын кюйде токъташып билемен деген. Ана шолай биле болгъан бары да жугьутлар. Но олар кёбюсю таби пайхаммаргъа инанмай къоймакълыгъыны себеби не зат болгъанына къарагъыз, бу болгъан. Арапланы арасында ва жугьутланы арасында дав болгъан. Авс деп, Хазраж деп арапланы эки тюрлю тухум къардашлар болгъан. Жугьутлар булан дав этип, жугьутланы гьар заман оьте болгъан. Жугьутлар айта болгъан: «Гьали ахырынчы пайхаммар гелме заман болгъан, ювукъ болгъан, шо пайхаммар гележек, ва шо гелсе, шону янын тутуп, биз сизин оьтежекбиз», — деп айта болгъан. Олар уьйренген, кёбюсю пайхаммарлар жугьутлардан геле болгъан. Эсине гелген, ахырынчы пайхаммар да жугьутлардан геле деп. Но ахырынчы пайхаммар араплардан геле къалгъангъа, шу гюллеп ачувундан таби болмагъан. О монах айтма да айтды чы, тез Мугьаммадны 12 йыл болагъанда да тез уьйге алып бар, шу жугьутлар билсе, шугъар зарал этежек. Шуну оьлтюрме де, оьлтюрме де гьазир олар. Лишь бы пайхаммар оьзлерден болсун, болмаса оьлтюрме де къабул. Шончакъы да шолай жугьутланы яман хасияты болгъан. Сонг да, аявлу къардашларым ва къызардашларым, гьар бир затда сабурлукъ этип тынгламаса болмай. Гёресиз, бу хабардан бирдагъы тергев сизге алмагъа бек. Гьатта жугьутлар, христианлар, монахлар Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сыфатларын таныгъан сонг, биз Мугьаммад саллаллагьу алайгьи васалламны умматынданбыз деп айта туруп, бизге Къуран калам оьзю де тюше туруп, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадислери де тюше туруп, биз гьали Мугьаммад саллаллагьу алайгьи васаллам ёлда гёрюнсе, биз таныр эдикми Мугьаммадны? Валлагьи, биз танымас эдик буса, биз шо жугьутлардан да, христианлардан да зайыпбыз биз. Шончакъы да Аллагь бизге йиберген Мугьаммад пайхаммарны саллаллагьу алайгьи васалламны къадрусун билмеген талайсыз адамланы шотуна гиребиз. О саялы Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны танымакъ учун муна гьана шу биз охуйгъан затны ахырына ерли сабурлукъ булан къаст этип, ниет этип, Аллагь учун шо юрекге тутуп тынглама тарыкъ хабаргъа. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны танымакъ, ону яшавун билмек бизге барыбызгъа да борч, къардашлар. Неге тюгюл эсе, о бизге уллу уьлгюдюр гьар бир ишибизде. Аллагьу Таала, я Аллагь, менден де гечсин ва сизден де гечсин. Зайыпбыз, озокъда, бек зайыпбыз, къардашлар. Кёп хантав этеген затлар, телефонлар, телевизорлар. Валлагьи, валлагьи, заман чыгъармасакъ, ярамас динибизге. Шу кинолардан, сарилерден, артистлерден миллион керен бек тийишли алгъа салып динибизни гьайын этмеге. Бугюн барбыз дюньяда, тангала бир Аллагь биле не бола бизин ишибиз. Аллагьны алдына юзюбюз ачыкъ бармагъа, бизден болагъан гьаракатны этгенлерден болмагъа Аллагь насип этсин бизге, аявлу дин къардашларым ва къызардашларым. صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.